Tere! Vaatate OGTV teise veerandi jõulusaadet. Tänas saates näete intervjuud meie kooli uue direktoriga. Küsisime koolipere käest ja kooli toidustaja käest paar küsimust seoses kooli toiduga. Heidame pilgu stiili nädalale ning vaatame, kuidas kulges meie intervjuu jõuluvanaga. Kuna eelmise toitlustajaga lõppes leping möödunud suvel, on sellest kooliastas meie koolis uus toitlustaja Tussmann Oll. OGTV võttegrupp uuris meil kooliperek, kuidas neile maitsib uus söök ja küsisime ka toitlustajalt paar küsimust. Kas olete tähele pannud, mis on meie kooli õpilaste lemmik toit? Õtab gümnaasiumi lastele meeldib kartulipudel. Kindlasti on paljud õppinud kavaskupi sööma ja kohupiima jogurti maius on magustoitudest, mis on väga hästi läinud. Iga tööga kaasnevad teatud probleemid. Mis on teie jaoks kõige muret tekitavad probleemid? Noh, et me oleks ikkagi kaupa jätkuks, millest süüa teha ja kõigile seda ka maitsvalt saaks pakkuda. Et see toode, mis mulle tuleb, oleks juba hea, millest teha. Halvast tootest head asja ei saa. Esimesel veerandil võis märgata, et hiljem sööma tulnud õpilastele toitu ei jätkunud. Kuidas olete nüüdseks selle probleemi suutnud lahendada? Kontrollime gümnaasiumis maksnute nimesid, sest esimesel veerandil käisid söömas ka need, kes maksnud ei olnud. Ei tunnud, ei teadnud neid. Ja nüüd muidugi täpselt on teada sööjate arvud. Palju on, mis see gümnaasiumis sööja. Kindlasti huvitab kõiki sööjaid, kui suur on söökla meeskond, kes meie kõhu igapäev täidavad. Meil on 9 töötajat ja 2 autojuhti, kes siis vahetustega töötavad. Üks teenindaja on tööväärdel ja 8. 5 tükki on päevas siin, kes päeva jooksul täidavad. Kartulid ja mandariin. Kartulid ja mandariin. Küsisime koolipere käest paar küsimust kooli toidu kohta. Kuidas olete rahul uue toitlustaja poolt pakutavate toitudega? Head toidud on. Olen küll rahul. Täitsa meeldivad. Eelmine aasta on kohe tunda, et see aasta on parem. Muidu on hea, aga lihtsalt elu mage. Soola peab hulgi panema. Täitsa rahul, jah. Nii viga jala. Mulle täitsa meeldivad uued söögid. Toit on väga hea, maitseb. Kus te sööte siis, kui te koolis jõudmas ei söö? Ma käin kogu aeg koolis jõudmas. Vahepeal näiteks Oti huvis. Mõnikord ka Märanus. Tänava peal. Poest tulles. Vähem konsumisi osta midagi. Ei, ma sõin kogu aeg kooli sööklas. Ma sõin kogu aeg kooli sööklas. Mis su hääled viga on? Midagi. 19. kuni 21. novembril toimus meie kooli stiili nädal. Teisipäeval olid nii mõnedki õpilased riietunud ninjadeks. Kolmapäeval võis aga kohata ufosi, indiaanlasi, koopa inimesi ning ka teisi väga huvitavaid olendeid nii tulevikus kui ka minevikust.
stiilinädalale panid punkti multikategelased. Pipidest, Miki Hiirtest ja superkangelastest meie koolis juba puudust ei tule. Siia lumiste lapima väljadele, et küsida jõuluvana käest paar küsimust. Aga vaatame, kus ta nüüd jääb. Valmistunud selle aasta jõuludeks. Hästi, kingid on päel ja kohe ole valmistad minema sinna laste juurde ja kink anna. Aga kust te laste kohta infot saate? Kes on head lapsed, kes on halvad lapsed? Facebook, mis ta oli Facebook või? Jaa, Facebook on olemas. Facebook, jõulumemm ütles, et Facebook on hea. Läksin, vaatasin. Ja Facebookis kõik lapsed, kõik viimased, halvad lapsed, head lapsed, kõik lapsed, noh. Aga kas Otepää gümnaasiumis on head lapsed? Ei. Jah, on. Ja Facebook ütles ka, et väga head lapsed on. Väga head lapsed, et see Aivar Kornila, võt, see on eriti hea õpilane, sest et... Ta Facebooki pilt on juba see, mis ta oli? Kas oli BMW või? Kurat, minul on Facebooki profiili pilt on see, kus ma olen selle Skorpa, no see on Skorpa, tead ikka ju. Jõulumem kinkis mulle selle. Ma tahtsin küsida, kus said selle? Jaa, jõulumem tegi mulle ka kingituse. Kinkis tead, valu velg on all ja... Ja olete kõik jõulukaunistused ja ega ilus ja. Ilus. Kas meeldib? Meeldib küll, aga kus Rudolf on siis? Rudolf. Kas neid on ka poti alla või? Ei ole vaja. Ei ole vaja või? Rudolf ei haigeks. Ei haigeks. Jah, lund ei tulnud ja ma mõtlesin, ma ei hakka kärule rattaid alla panema, tead. Et olen kohe, et jõulumemme Skorpaga, tead. Jah. See on päris hea, see ei ole viga. Aga mida lapsed sa aast jõuludeks tahtsid? Põhiliselt ikkagi seda PlayStationit. Vaata see mängu see, mis too sama. Toda ja siis veel mõni oli täitsa valvasti kirjutanud mulle, tead. Facebookis lugesin seal, et jõuluvana ei ole olemas. Mul oli niimoodi, vaat see laps läheb küll kohe alvade laste nimekirjas, et mina olen ka inimene, on ju, või noh, tegelikult ma küll ei ole inimene, veits olen, on ju, saad aru küll, ju. No saan. Ega mul on ka süda sees, noh, mul on ka süda sees. No selge, aga okei siis, me rohkem tülite sind ja harjut edasi. Et võin juba ära minna, või? Jah, kõik, aitäh. Täis jõule sulle. Sulle ka. Sulle ka. Jõulumem ka tervitab. Jõulumem ütleb, et ole tubli. Väga hea. Aga ilusat õhtud teile või noh,
Soomes Lapimaal on juba õhtu, tead, aga siin Eestimaal, no tead, lumi ilus, kõik on ilus, tead. Aga ma nüüd lähen, ma olen sinna praegust Otepää gümnaasiumisse. Ma lähen, mul on pagasnik, kus on kingitused. Selge. Jah, nägemist. Hea teed. Ja selline oligi meie tänane saade. Tšau! Kas neid on kaputjallama?